Avande oui anao zay tanosi be zegny fanao izy anao zegny niavogno zegny izy taminaka anao niavogno tanosi be zegny anao zay tsy nivolagna zegny nahita izy ino mara ndeha volaniko sa ndraiky ino ndeha volaniko izy kitokony karaha olo jiaby fanao zegny karaha calme fonao na ino fo izy tsy nagnano Atia Sainte-Marie mandritra ny Festival des Pirates no ivahiny eto amin'ny Poincaré i Arna izay agnisan'ny mpanakanto mandeha anjarany amin'ity hetsika ity. Agnisan'ny nahazo fagnasagna nandeha aty Sainte-Marie ihany koa izahay eto amin'ny Poincaré dia Yoyi Emma, responsable commercial, Steve, réalisateur, Shaina, assistante de direction, ary koa Jean-Luc Tonga, présentateur. Tonga jusqu'aty Sainte-Marie izahay vokatra ny fiara-miasa tamin'ny LCDF izay mpikarakara anti-hetsika ity. Mety misy magnontany hoe ino marina ny antony nasiavana ny Festival des Pirates. Festival des Pirates dia natao hisintomagna mpizahatany be indrindra aty Sainte-Marie izy io ankoatra ny Festival des Baleines. Raha iresaka Sainte-Marie tsika hatr'izay moa zany dia miresaka ihany tsika hoe rehefa Sainte-Marie dia efa baleine. Baleine nefa tsy mandavan-taogna fa mandalo eo amin'ny telo volagna izy tonga Sainte-Marie. Dia teo ny eritreretan'ny fitondram-panjakana niaraka tamin'ny ministera roa tonta, ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina, ny ministera ny fizahantany hijery ndraiky ino ny raha manjary amidy aty Sainte-Marie dia tonga amin'izao tanjona zao satria nisy an'ireo site culturel natsaraina zay navadika au circuit zay mitondra anarana hoe circuit Pirate Island asarika olona andeha Sainte-Marie sady hijery an'io site io satria rehefa misy fotoagnany lasany baleine dia tsy tonga amintsika Sainte-Marie ny mpizahantany. Ny voalohany ka hatramin'ny 3 novembre no nagnatanterahana ny Festival des Pirates andiany faharoa ny aty Sainte-Marie. Ary ka voalaza teo ny fampiroboroboagna resaka fizahantany no tanjona ka zay mahatonga zareo avy amin'ny office de tourisme an'eto Sainte-Marie miara-misalahy ny amin'ity hetsika ity. Ary koa ry zareo dia mbola manana vina lavitra amin'ny fizahantany aty an-toerana. Raha amin'ny lafiny fampiroboroboagna ny fizahantany hitantsika moa amin'izao ny lalagna fa vita Sainte-Marie donc manana atout kokoa zany zay ao amin'ny office de tourisme ahafahanay mi-exploiter zay site lavitra ville zay tsy tonga taloha raha tsy amina voiture 4x4 quad motocross fa noho ny fa vitan'ny lalagna zay dia hiezaka zay amin'izao agnatin'ny visionnay agnano mise en avant site mi-existe nefa mbola tsy exploité eto Sainte-Marie misy telo izy io indrindra ny site agny amin'ny Côte Est dia ny tegna visionné Sainte-Marie moa zany démarquer l'île Sainte-Marie en référence à l'international d'ici 2026. Vite zay mandalo aty ka tsy tamana famba manakory ny fahitany arina ny tanànan'i Sainte-Marie. Raha Sainte-Marie mbola tsisy marisy comme Madagascar paysage nazy ty c'est tegna trop feky anao vao midriky Sainte-Marie koa ny fikaraha miova raha anao jiaby miavaka izy ya no katsikajy igny mahita paysage fa miala 50% akajiamanao ouais marigny loatra zegny tegna miavaka amin'ny jiaby ity nosy ity profiny zegny dia atsarany toerana fandraisana vahiny anisan'ny zegny Babou village aty amin'ny Ilonate izay toerana nipetrahan'ny équipe-ny Poincaré taty Sainte-Marie. Pied dans l'eau mankasitrika antsika jiaby izay nifandray aminay taty Sainte-Marie fa tegna nafapo ny fiaragna ka aloha amizay tsika ijidy hiaraka amin'ny Arna eto amin'ny Poincaré. Sainte-Marie, c'est le repère des pirates. No misy zay ny aty Sainte-Marie izy volagny niarina zegny hoe tsara ho izy Sainte-Marie dia izy moa zay ny agnatin'ny Festival des Pirates koa zay ny aty Sainte-Marie ity dia Arna no agnisan'ny saigny manokagna aty an-toerana dia naro koa zegny aty no mety aminazy no andraisagna izy ny agnatin'ny Poincaré. Efa maromaro ny invitation natao fa izy volagna ambesa Jean-Luc izy koa fotoagnany izy ataontsika zay dia tegna ravoravo zay io fa Arna eto amin'ny Poincaré amin'ny place tsara be ty zegny any à l'aise be ty fa tsy haiko ny fagnontaniagna azy hoe na ampalaise anao ou pas. Arna miarabanao tonga so eto amin'ny Poincaré. Merci nandray za amin'ny Poincaré miarabatsika jiaby mizaza. Ino vaovao mamy ino maresaka zao hoe miasa zay nomaly tamajunga niany zay
Sainte Marie amaray zay agny Antsampanagna Fikamaray Tamatavy agny. Dia ankoatran'ny zay koa hoantsika ny agny velany agny manajy le firy atsika la réunion igny 9 la réunion 9-10 la réunion novembre ty mazava ho azy dia magnaraka zay misy Dubaï koa 30 novembre Dubaï dia manager mombadibady koa zegny nitondry arina nandeha ty famkoragna manager za tonga dia levako aloha le question ty satria agnisan'ny miteraka resabe ny agnatin'ny réseaux sociaux mikasika ny Arna sy lehilahy jobo zegny ny magnaraka anao zegny ny tany misy anao jusqu'à tsika magnano interview mbala io koa izy magnaramasy koa ny fahaizako izy aloha no fara dia manager ny Arna fa olo mivola taminaka fa hoe Jean-Luc Antonia Tsarabeky dia hitsamango tany anao vantagna be moa ve ny resaka asa fony no misy fifandraisan'ny Arna sy manager so misy resaka hafa koa ankoatran'izegny Arna ya izy moa zegny tegna marigny manager anay fa izy tegna marigny meilleur ami VGMJ dia izy zegny manager anay ndraiky biky letra izay ya depuis dia za koa fa nijanony irigny izy nagnano manager any biky après moa zegny nisy raha niova izy lasa manager any César fa izy tsy ary nijanony manager anaka donc ninay roa zegny resaka asa fo normal izy koa ankilanka fo parce que karaha vadiny magnaraka César fo dia izy magnaraka za fo karaha zegny i vadiny zegny tegna mampalay César izy mampalay za tsy haiko karaha zegny fiara-miasanay karaha zegny fa tsy marigny ny olo baka koa fa mahita lalàna ankilany viavy fa en couple edy yeah, mais c'est comme ça. Tu es en couple, c'est ce que le Jésus va juste manger une interview, d'accord. Ni magaraka zegny Arna zamba ty olo manko samby miraha tiany antigny rehefa faninan'ny Arna zay Arna zegny tagnatin'ny azo lazaigna hoe comeback anao tamin'ity tonga 2024 ity tagnatin'ny fotoagna ifangala 6 ans anao tsy hita dia io anao nipody dia comeback ny amin'ny fotoagna azy io ty fa naka aleoko référence tamin'ny ireny zala raiky zay nanao ny agnarana tsy tiako satria za koa fa devant anao za ndraiky fa losanao koa fonakadra fa tsy losan'ny zala raiky lela manambola fa agnatin'ny irana zegny sarana gagala zegny misy hoe karakarao izy zazatelonao misy zegny agnatin'le hira dia zazatelo zegny ny Arna ho izy dia za zegny mahita Arna mbala mitsangana mahitsy en forme tsara manao koa andesinao mikarakara vatagna Arna ary zaza fa telo ia zaza telo ouais fanirianaka boka hiteraka zaza telo ouais ia ary tegna faniriagna dia za niteraka telo ary lalahy rery ia zazalahy fo tegna tiako tamin'izany mais là za nahazo zazalahy telo igny afaka raha ty azo viavy koa tsisy viavy ke karaha zegny ke zaza zegny telo marigny ino fikarakaragna vatagna volagninao ia ino secret aminazy mami je pense que voalohany maloha mila tianao egninao mila tianao zegny egninao parce que izy koa tsy tianao egninao tsy hainao mikarakara izy ary anao zegny ko ino ma ty ko olo fo ataonao ambony raha jiaby naninao tsy vitanao donc premièrement il faut s'aimer soi-même hainao fo mikarakara io koa fa tianao egninao ouais zay le secret zay wow ary enganinga tagna am'zagnary mba zaza viavy izy koa ary namitady zay koa amen ny magnaraka zegny am'zegny Arna nipodiny hira niteraka aresa be misy ny fana ravoravo io fa Arna mipody mihira dia misy koa sasany voaloha tiangalano hoe qu'est-ce qui se passe iny raha mandalo fa naka somary atao question mivantagna be satria araka ny fantatra agnisan'ny tsy nampatio Arna dia ny resaka finoagna ka fagnotenagna anaka hoe manakory Arna sy ny finoagna ia finoagnanaka moa zegny finoagnanaka kila olo samy misy raha inoany nenaka zagnahary inoko ary za tagnaty finoagna tegna hoe tegna maro raha hitako fa tsara zagnahary zegny fo raha tiako volagny ary za tsy ary miala zio letra za nitezegna tagnatin'izy io ary tsisy andrany za hiala zio fa zegny c'est entre moi et lui voilà ny magnaraka zay koa mbala momba ny Arna fo za baka fa tsy tianao iagnarana manafinaka agny fôtony tsy tiako anao iagnarana anazy fôtony za fa manafinao koa manomboka io fôtony tsy tia le fotoagna antsika baka amin'ny aéroport na agnaty fanojy mikaraha agny zegny dia za karaha ty volana hoe mavandy hoe anao zay tanao sy be zegny fanojy izy anao zegny niavogno zegny izy taminaka anao niavogno tanao sy be zegny
no zay tsy nivolagna zay nahita izy ino mara andeha volaniko sa ndraiky ino andeha volaniko izy tokony karaha olo jiaby fanao zay no karakara no fonao nagnino fo izy tsy nagnano zay ty tsy miady zay tsy miady ben ouais zay tsy miady misy raha tsy fagnaragna mifampikoragna fa zay tsy miady raha hitanareo amin'ny réseau regny ny atao hoe réseau mampikoragna public fa zay tsy miady anao karaha lany fa zay boka fa karaha tsy en fait zay za le baka tagny za zay nivolagna volaniko mahazo volaniko arinany any volaniko asina alors ki karaha tsy arakaraka le izy volanao zay karaha hafa mihitsy le tamin'igny baka tsy nampikoragna zay tamin'ny somaro za teo izy teo za izy samy tsisy nikoragna izy koa izy tia koragna aminaka afaka nikoragna fa zay samy tsisy nikoragna ainao baka ino dikany ino antony ny magnaraka zay koa io farina comeback dia magnano ny tournée maro samihafa fa za tiako tany hoe mba nanao koa reky ny émotionnao tamin'ny hoe io fa zay niboaka le raha fa soso rehefa hoe nagnano shownao voalohany io fa lenao comeback manao koa zay hoe mifanojy amin'ny fan zay mba tantara aminay edy shownaka voalohany zany nagnano comeback ta ifanadiana donc za zegny tamizay zay ndraiky César niaraka ny nagnano show zay agnaty tomobily ao za dalainy se que karakory dobodoboko fonao misy traky anao hitanao karaha zegny ataony za fa za ndraiky tegna tsy nisy traky ary tegna tsy karaha je suis jamais partie j'ai jamais oublié tegna tsisy raha dignako dia za niakatra scène nahita public igny karaha za tsary niala ouais c'était naturel de toute façon c'est toujours naturel za misoma public zegny karaha za misoma namako zay mikoragna karaha c'est comme ça tsisy raha feky zegny donc tegna parce que c'est vraiment moi sur scène za mihitsy zegny fa tsy amboamboarigny Jean Scénario na amin'ny clip karaha zegny fô fa efa tsy sarotra le hoe sady mitsinjaka sady mandino sady mihira même temps sarotry ndraiky tegna sarotry fa bon olo zegny tsy maintsy mivolagna fa le raha sarotry en plus zay tsy ary mipetraka maly zay tamajunga volaniko anao niany zay soma eto donc pendant 4 jours 5 jours successifs za tsy mandry mihira mandeha karaha zegny fo raha ataonay ndraikindraiky aigninao baka kajo ndraikindraiky anao tsy karaha fa tsy amezako tsy public parce que reo tsy mahita zegny fa le raha hitandreo aty fo donc ça va d'accord hitantsika moa amin'ny sisiny plage misy zay plage dia coucher de soleil mizikiziky ny andro dia azo lazaigny maramparan koa atsika fa za tiako tany arina hoe ho an'ny arina manokana ndatsika mba koragna resaka anareo viavy ho an'ny arina rehefa hoe anao iboaka tragno agnano metimety anao andia boaka igny ino ataontsika hoe ny article raiky zay tsy mela amin'ny vatagnanao mauvais boucle d'oreille ça montre ino raha raiky hoe mampalaise anao hoe na dia efa eo kanjao fa tsy maintsy raha karaha zay zay za voalaise tsara be ino raha raiky hoe mampalaise anao hoe na dia efa eo kanjao fa tsy maintsy raha karaha zay zay za voalaise tsara be magnaraka za amin'ny tany jiaby na amin'ny ville na mandeha voyage na alliance naka ave téléphone naka agnaty sakanaka tsy maintsy misy parfum zegny raha izy koa miala amin'ny alliance ndraiky téléphone parfum tsy maintsy magnaraka za ouais ino mahatonga zay amin'ny zay raha zay reky isantegna ny hoe ino raha alliance des parfums typique fa alliance zay agnarany tsy mahazo misaraka amintegna ave parfum zegny tsy haiko genre za tia magnitry ary olo magnantony zany vola anao magnitry tsisy andragna anao misimisy dia na voyage na fotoagna jiaby za tia magnitry za tia madio zegny tegna marigny j'aime bien resaka style vestimentaire atsika
le akanjo ataonao hoe igny zegny le choix-nao sa hoe rehefa artiste re de hoe misy mampiakanjo sa hoe nao mihitsy hoe karaha ty le style-naka fizahoako anazy tsy haiko asa arakaraka le fotoagna misy anao le akanjo ataonao fa ka ataonao atsika juste zegny aty Sainte Marie de karaha ty le look ataonao manao koa le hoe resaka choix-nao amy resaka look niny karaha zay patantara aminay ty kaofa magnano clipy ndraikindraiky misy styliste miaramiasa aminay de ndraikindraiky izay samy groupe ao fa igny tsy mety adosôla karaha zegny ça dépend zegny de kaofa mandeha tournée tsy maintsy hoe za fo manage boka tsy andeha hivolagna tsisy dira ndraiky zegny kaofa hitany anao misanjo madio fa pare aminazy fa tsy maintsy hoe za fo na maquillage na iny tsy maintsy za fo ny magnaraka zay fa maramparagna antsika fa question ndraiky mbola misy fo couleur préférée ny arna couleur préférée naka rose pour l'innocence et pour être la femme quoi girly le rouge pour l'amour agressif et l'amour ouais l'amour parce que je suis vraiment très romantique j'aime bien le rouge en même temps c'est charismatique le rouge le noir pour mon côté ok voilà alors rose rouge et noir ny magnaraka zay hoany arna manokagna izy koa satria nareo artiste manko resin'olo fitaritra amy raha jiaby tonga de hoe io fa artiste tiako izy de io modelenaka amy fiainagna amy raha jiaby misy sasa ravoravo marigny zay resaka couleur zay fa idirantsika amy resaka fiaragna amin'olo aroy hoany arna manokagna ino secret izy koa tiampaharitry fiaragna amin'olo aroy le olo miaraka fivadiagna ana manokagna ino secret surtout aminao ino zegny no secret ny arna amy resaka mampaharitry resaka fiaragna resaka vadiagna déjà communication des fiarettes genre peu importe ce qui se passe on en parle korangatsika de kofa tsy mety misy raha tsy mety amboarigny ko olo tegna ty janogny zegny je pense que c'est la communication anao koa manque de communication mandroboka raha jiaby na asa na fitiavagna na ino communication tegna hitako mais après l'amour est là fa misy baka olo miaraka tsisy fitiavagna fa miaraka comme ça tu vois ouais genre ouais tsy afaka miaraka donc hitako hoe communication zegny tegna à part l'amour et la passion miolo farany azo lazaigna hoe mpandrara entrepreneuse nareo miasa ataonareo io ao satria nareo miasa tegna raha karaha zay de izy koa misy olo izy mizatsika hoe arna de zay mba magnery le parcours nareo amy fiainagna zany hoe io fa miady amy fiainagna de avy amy tanjogno tiagna atao magnaresaka lamoziky magnaresaka velon-tegna surtout ny raha hita zay ndraikindraiky hoe mantsika ty matetety zegny zazaviavy maro zegny no ndraikindraiky somary very mihitsy zegny fiaigna ino tokony atao ka hoany arna izy koa misolaiky hoe izy to tafaboaka amy fiainagna ino mba conseil mizanao an'olo araiky iny hoany viavy je pense que tu viens faut olo jiaby mais si raha tadidiko tampoko na me genre verset biblique izy ty fa tegna nanampy be za que izy zegny volagna hoe le raha jiaby zegny raha tokony atafita olo araiky zegny nataony agnatin'le olo tu vois le raha tegna tianao igny igny normalement matafitanao izy koa tegna miezaka anao amy raha igny normalement parce que izy koa kakazo ty zegny normalement izy maty malôha zay vao miakatra kakazo hitanao le graine igny maty malôha de hitako hoe le raha tianao le raha tegna fa agnatinao anao magnano izy naturel be après anao magnano izy tsy na ataonao gratuit pare aminao fo tu vois parce que t'aimes tellement la chose igny amizay zegny tegna hitako hoe atonao parce que tu travailles pas hoe hoany vola fa hoany le fitiavanao le raha donc mandeha lavitra fo anao amy raha karaha donc il faut juste mila hainao hoe ino zegny le raha tegna tianao ary afaka ataonao na gratuitement genre hoe mandihy na volagnin'olo allo edy mandihy amin'ny spectacle ana par exemple tsisy vola fa mandihy allo fo volagninao parce que tianao raha karaha zegny za taloha basike manjary karaha za koa no rabily ataoko va hitanao regny raha mandalo agnatin'ny réseaux sociaux maro samihafa regny ny tiako viagna hitaniarana raha jiaby mandalo agnatin'ny réseaux sociaux mombanao misy mankatia misy mankaratsy de alohan'ny antsika maraingisy tanteraka arina
akory andesinao mifagnatrika amin'regny olo zegny hainy hoe tsy makatỳ anao mankaratsy anao agnaty réseau sa agnaty réseau ohatra maro masiaka olo maro maro tegna maro de ahoana moa zegny le amaliako reo sa hoe manao koa zegny le sensationnao manao akory zegny hoe surtout hoe rojo manko mizahatsika de koragna andesinao amindreo zegny andreo zegny malaigny anao les malaigny za ndraiky tsara anao on peut pas plaire à tout le monde tsy afaka olo jiaby tiantegna fa le tegna mampalahelo zegny le olo tsy mahay antegna tsy mahay le vérité zegny directa le fahitavany izy fo le itondrasany izy agnity genre tu vois il te juge raha karaha zegny izy manity anao agna Facebook tsy hainy aby anao tsy hainy hoe karakory tegna histoire fa kofa maregny raha raiky fo genre hoe nisy raha verte nandalo teo na tsy verte zegny fa hitany lavitra bleu que zegny tu vois de igny zegny tegna c'est dommage genre hoe en fait c'est le monde les tany mihitsy zegny karaha zegny tsy afaka hoe atao karakory fa igny fo le mampalahelo hoe tsy mahay le histoire ambadika zegny le olo tsy hainy le tegna dikan'le anaovanao le raha na hoe ino anton'le raha mandalo direct mivolagna ary tsy mivolagna hoe genre raha fa manity ndraiky raha karaha zegny antegna boka olombelogno fo ndraikindraiky antegna tafamaly de vavaty koa samy managna volan'ny page araiky igny samy mahay mivolagna samy mahay mamaly fa antegna fo zegny nitezegna karaha joie zaza tsara taiza donc tsy de misafoaka be loatra fa pagenaka tsy zaza raiky fo migérer izy donc ndraikindraiky za tafamaly ndraikindraiky olo ambadika agny tafamaly tsy zakandreo na chanteuse naka na danseuse naka mivolagna za zegny tia maly tu vois fa ndraikindraiky zegny volagna manady mivolagna aza mamaly misy ambadika mivolagna aza mamaly de tsy mamaly anao fa kofa anao boka chauffe efa tsy rariny loatra tafamaly anao tu vois maha olombelogna antegna antegna amizay kofa mamaly tsy tiandreo donc mazaka izy kele zegny baka mais enfin vrai anao niany arina jiaby tondra afitra anao hoany pizatsika hoany mpankafitsika fa lohan'za volagna hoe arina ino afitra anao farany hoany pizatsika fa tiako mbambaranao zay ny agnaragna zegny eny ndraiky zegny ninofo ndraiky olo ndraiky vadinao fa azao fisirinao ny arina io agnatin'ny tragno agny za sira va vadinao tsy mikaiky anao arinazy azao ka iainanao le agnaragna fantsovan'ny vadiko za bebe sanigny maro ino fa raiky tegna tianao mifika iananao jiaby araiky fo amin'izy jiaby maro bebe sa amore sa ino akotsaka sa miala eto koa tsy voalianao question araiky zegny zay farany mora amy question naka jiaby teo araiky zegny araiky fo amin'izy jiaby fika iana le tegna tiako ino mo zegny anao ka igny agnarinao volagna c'est moi bébé non pas bébé chérie izy miantso za vadiko maro koa ny anaragna fantsovan'za izy magnantso vadiko mamany zanako zay na ça fait beau mon cœur hein ouais quand même c'est beau quoi non ça va bien fitiavagna anao bon arina merci beaucoup arina merci non karaha merci amin'ny nambany fagnasagna atya Sainte Marie tsika aty amin'ny repère des pirates nagnametsika place tsara be ty ny amin'ny fotoagna azy io ty zay ka mba ny afitra ny arina ho anao jiaby mizahatsika indrindra ho an'ny mpankafy anao amin'ny fandalovanao ny temps point carré mamanzanakan'olo fisaoragna merci beaucoup nagnaraka point carré niany merci Jean-Luc l'invité za Raphaël bokaraha ty tokony natao fa niany vao tafatao aty amin'ny plage Sainte Marie mahafinaritra be donc je vous aime les fans ceux qui m'aiment pas je vous aime aussi
ampy ny fandarana antsika rehefa ko avy mahakasitraka antsika zegny niraka taminay teto amin'ny point carré dia magnantegna magnaraka mbola hiaraka amin'ny arna mikoragna raha antsika amin'izay fotoagna izay isoragna ny piranesa jiaby tambady tao isoragna ny managerany ihany koa zegny nagnamora zegny nahafahantsika ny famonjy tamin'ny arna rehefa hoany magnaraka